Lectura del Santo Evangelio según San Juan. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo Jesús dijo a los que habían creído en Él, si se mantienen fieles a mi palabra, serán verdaderos discípulos míos. Conocerán la verdad y la verdad los hará libres. Ellos replicaron, somos hijos de Abraham. Y nunca hemos sido esclavos de nadie. Como dice tú, serán libres. Jesús les contestó, yo les aseguro que todo el que peca es un esclavo. Y el esclavo no se queda en la casa para siempre. El hijo sí se queda para siempre. Si el Hijo les da la libertad, serán realmente libres. Ya sé que son hijos de Abraham. Sin embargo, tratan de matarme porque no aceptan mis palabras. Yo hablo de lo que he visto en casa de mi padre. Ustedes hacen lo que han oído en casa de su padre. Ellos le respondieron, nuestro padre es Abraham. Jesús les dijo, si fueran hijos de Abraham, habrían las obras de Abraham, pero tratan de matarme a mí, porque les he dicho la verdad que oí de Dios. Eso no lo hizo Abraham. Ustedes hacen las obras de su padre. Le respondieron, nosotros no somos hijos de prostitución. No tenemos más padre que a Dios. Jesús les dijo entonces, si Dios fuera su padre, me amarán a mí. Porque yo salí de Dios y vengo de Dios. No he venido por mi cuenta, sino enviado por Él. Palabra del Señor. La fe de nosotros es atractiva y por ejemplo en la situación aquí de los judíos escuchan la verdad pero no están interesados. Entonces a veces hay personas que encontramos que preguntan acerca de la verdad pero no están interesados en realidad en la verdad, quieren solamente molestar. Y a veces la gente está como, ah, no quiero escuchar. Entonces, si preguntan o si están rechazando la fe católica y preguntan o no preguntan, solamente que están molestados con esta enseñanza. La enseñanza católica exige y afirma que el ser humano tiene la capacidad a conocer la verdad acerca de la realidad. Y esta capacidad es muy importante para la dignidad del ser humano. Entonces, la verdad para Dios no es extra, es esencial. Todo el día necesito, como cuando éramos niños, preguntamos quién Dios y quién me hizo y quién hizo a Dios. Preguntamos de nuestra niñez a conocer la verdad. Entonces, mi libertad depende de la verdad. Yo no soy libre si no conozco la verdad. Depende todo el día que tengo este anhelo y no voy a quedarme en paz hasta que conozco la verdad. El más que conozco de la verdad, estoy más libre. Entonces, si estamos buscando la paz, la libertad, ser libre, es cuando estoy... Tengo un anhelo grande a conocer la verdad. Por ejemplo, en Arabia Saudita no es fácil conocer la verdad porque Islam y allá domina y no es permitible entrar con la Biblia. Pero vino la película, por ejemplo, de la Pasión de Cristo que hizo Mel Gibson y parece que está atacando a los judíos. Allá tenía interés Islam, la gente musulmana,
conocer qué es esto, por qué los cristianos están atacando los judíos, queremos saber. Entonces empezaron a penetrar todo por video, no sé, website, no sé, mirar la película La Pasión de Cristo. Entonces, ciertamente Dios habló en Arabia Saudita, en Kuwait, en Qatar, en diferentes lugares. Hay lugares que tienen más libertad, pero yo recuerdo que Arabia Saudita no permitía en un tiempo a entrar con un rosario, entrar con una Biblia. Algo cristiano es eliminado, es contamina la tierra porque es raíz de Mohammed. ¿Entiende? Entonces, Dios tiene su manera siempre para llegar al punto que conoce a él. Hay gente que va a unas vacaciones a España, no sé, o a Europa, o lugares cristianos que Cristo quiere empujarme a conocer la verdad. La verdad entonces es accesible. Yo puedo acercarme a la verdad si yo estoy abierto y no soy ciego, no quiero tengo a veces mi orgullo que es un obstáculo. Dios me dio la capacidad a conocer la verdad. Él tiene a buscar manera a informarme de la verdad. Entonces, todo el día Dios está buscando manera que tocar mi corazón para, ¿quieres saber la verdad? Estoy así, cerca de ti. Jesús está muy interesado en darme la verdad. La mayoría de nosotros no estamos interesados con su verdad. Buscamos otra verdad. Trate de ver aquí con nuestros hermanos evangélicos. No están interesados. Cuando preguntan, no porque quieren saber. Muchas veces quieren atacar. Y cuando respondemos a sus preguntas, no quieren escuchar la respuesta. Muchas veces estoy interrumpido para leer la cita bíblica. Como la Biblia no existe. Entonces solamente están, y necesitamos aprender de ellos porque nosotros también tenemos algo semejante a los evangélicos. Porque estoy hablando del pecado. Si el mundo no quiere cambiar, como el cielo es muy lejos y estamos viviendo, si no vivimos la verdad, vivimos el infierno, aquí. Entonces, si vivimos todos aquí, en esta capilla solamente, nosotros vivimos perfectamente la verdad, vivimos la paz. Si tenemos armonía, tenemos todo, trate de ver Matagalpa, toda la gente que trabajamos, que todo el tiempo solamente quieren vivir la verdad, hay paz, pero no hay interés en la verdad. El mejor tesoro para nosotros es conocer la verdad. Y no queremos significa tengo que cambiar. El problema es que no quiero cambiar. Trate de ver la historia de Pilato. Estaba hablando que Pilato preguntó a Jesús qué es la verdad, pero no quería después escuchar qué es la verdad. La verdad es liberar a Jesús. Pero la presión sobre él a condenar a Jesús cambió, que necesita cambiar la verdad y no escuchar qué es la verdad. Entonces preguntamos nosotros también qué es la verdad y después, wow, tengo a cambiar, tengo a sufrir, tengo a sacrificar mi vida y no estoy listo. La verdadera libertad, discúlpeme, una persona verdadera libre es cuando actúa según la moralidad verdadera. La moralidad verdadera. Vive los mandamientos. Porque el ser humano no es posible ser libre y bueno cuando actúa en la manera que no contribuye a la protección a sí mismo y a los demás por los vicios y los actos malos que hacemos todos los días. ¿Entiende? Entonces, tenemos Nabucodonosor, que es difícil su nombre. Este hombre experimentó cosas bellas, conocía la verdad, y ahora
no está interesado porque formó una verdad nueva, quiere que todo el mundo adora esta estatua, porque este que pasaron su antepasado y necesita hacerlo. Entonces, aquí puede ver que como Dios liberó al final a Nabucodonosor, conocer la verdad, y después empezó a respetar a Daniel y a sus compañeros. Entonces, hay personas que son humildes al final, que se conviertan en el día cuando va a ser juzgados, y hay personas que son orgullosas, que va a quedar como, yo no quiero conocer esta verdad, yo tengo mi verdad y la verdad está dentro de mí y no dentro de Dios. Que sea alabado Jesucristo. Oremos por los enfermos, por los difuntos también. Oremos también por la sanación espiritual y corporal de Indiana Amador, Losa y su familia. Oremos por el eterno descanso de Doña Brenda Castellón Urue, por la intención del matrimonio Vidales Rodríguez. También oremos por el señor Renaldo Graudi, por su cirugía. Sí. Por Sandra Urbina, por Francisco Gutiérrez, Mariana Celeste Hernández, por Wilfredo José Valle Ramos, Zobeida Palacio, por Erling Mercedes Rodríguez Castillo, por Rosibel López, por Michelle Teledón Sosa, por la intención de Catherine Orozco, Luis Carlos Castillo, por sanación física y espiritual, por la niña Mariam Andrea Loaiziga Rivera, por la intención de la salud de Esperanza Pérez, por Luis Demetrio Urbina, por Jesús Susana Ocampo Abasalo, a María Anastasia Ocampo, por la familia Osejo Cárdenas. Oremos también por Luis Octavio Molinares Pineda, Martín Duarte, Norma Orozco, Epifanio Orozco, Olman Antonio Sánchez. Olman se murió, oremos por su descanso eterno, consolación a su familia. Por Juana María Rugama, por Marta Rugama, por Ángela Verónica Ramos Guido, por su eterno descanso y por su familia en este tiempo difícil. Por Margine Herrera, por sus intenciones, Ángel, Zelea y Agnes Sobalvaro, por Carlos Hernández y Xochitl García Rayo, por la niña Margarita Morales López, por Wendy Ramos, por José Manuel, Luque Lugo, por María José Rodríguez, por Marta Nubia Rodríguez, por su sanación física y espiritual, por María Estela Rodríguez, también oremos por esta intención. Por el alma de Andreas Musoris, ahora vamos a orar por los que están en el hospital. En medicina oremos por Francisco Javier Martínez, por Justo Germán Tercero, Justo Díaz, Hilbert Osman Castro, Feliciana Mejía, Esperanza Pérez, Janis Monjes Ríos, María Leonardo Pérez, por María Eduarda Palma, Dominga Francisca Barba, Esperanza Araúz Chavarría, Elia de los Ángeles Molina, Erenio Gutiérrez, Juana Ochoa Sánchez, Mercedes Antonio Duarte, Yamilet Rodríguez, Mercedes González, Juan Demesio Dávila, Sandra del Carmen, Francisco Javier, Amado de Jesús,
Navaret, Agustín Rugama Zamaru, Eduardo Agustín Rugama, Cristian Xiomara Obregón, María Elba Mairena, Amada de Jesús Luna Martínez, Pablo Antonio Martínez, por Juana Arbizú Altamirano Ruta, Reyes Reyes, Paola Rivera, Susana Lazo Espinosa, Jamilet Blandón, Ersen Cantarero, Juan Alberto III, Josefina Rita Rodríguez, Bayardo Antonio Ruiz Chavarría. En cirugía oremos por Marta Casares, por Alba Barrera, Angélica Sánchez, Marcela Mejía, Yaritza Nixon, Janetza Suárez, Fernanda Navares, Juana Castro, Maritza Rosales, Valeria Sevilla, Carlos Centeno, Fredeman, Antonio Cruz, Jonis Martínez, Minor Gondola, César Antonio López, Sandra Méndez, Juan Dagaberto Rivera, Margarito Herrera, Ashi Espinosa, Evelina Díaz, Elena, José García, José Antonio Vallejo, Bianca Juniat Hernández, Erlon, Antonio Montenegro y Juana Siquera, Robertina Siquera, Ana Celia Blanco, Yuri Mairena, Rafael Antonio Matamoros, Irma Lisset Díaz Mesa, Javier Rocha, Eliazar Aldana, y Marcos Membreño, Estefanía también, con el mismo apellido, Carlos Treminio, Oscar Castellón, Saúl Flores Jarquín, Eugenia González, Lucio Martín Hernández, Enrique Albizú, Wilder Herrera, Carolina Liaciga, Noel Antonio Orozco, en ortopedia, ahorita Ana Mercedes González, María Violeta Rodríguez, Norma Díaz, Marcela Castillo, José Ángel Hernández, Martín Nemesa, Sergio Perlata, Efraín Sosa, Levis Ortiz, Gilberto de Jesús Campo, Adiel Obando, Aureliano Ubeda, Alvin Gómez, José Damián Gutiérrez, Jacinto Sosa, Onelio Jarquín, Carlos Manuel Gutiérrez, Micael Urbina, José Jarquín, Mario Sotelo y Alejandra Dávila, Sergio González, Amarilla Méndez, Bismarck Martínez, Ana María Alanís, Janet López, Paola Rena Sánchez, Samuel Vilches, Julio César Molinares, Martín Herrera, Juan José López, Rafael Argenial, Miguel Ángel Acuñas, Terencio de Jesús Dormus, Blanca Nubia Ruiz, Mayra Amador, Erlon Montenegro, Noel Antonio Orozco. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Señor mío Jesucristo, me acerco ante tu altar, lleno de temor por mis pecados, pero también lleno de confianza, porque estoy seguro de tu misericordia. Tengo conciencia de que mis pecados son muchos y de que no he sabido dominar mi corazón y mi lengua. Por eso, Señor de bondad y de poder, con miserias y temores me acerco a ti, fuente de misericordia y de perdón. Vengo a refugiarme en ti, que has dado la vida por salvarme, antes de que llegues como juez a pedirme cuentas. Señor, no me da vergüenza descubrirte a ti mis llagas. Me dan miedo mis pecados, cuyo número y magnitud solo tú conoces.
pero confío en tu infinita misericordia. Señor mío Jesucristo, Rey eterno, Dios y hombre verdadero, mírame con amor, pues quisiste hacerte hombre para morir por nosotros. Escúchame, pues espero en ti. Ten compasión de mis pecados y miserias, tú que eres fuente inagotable de amor. Te adoro, Señor, porque diste tu vida en la cruz y te ofreciste en ella como redentor por todos los hombres y especialmente por mí. Adoro, Señor, la sangre preciosa que brotó de tus heridas y ha purificado al mundo de sus pecados. Mira, Señor, a este pobre pecador creado y redimido por ti. Me arrepiento de mis pecados y propongo corregir sus consecuencias. Purifícame de todas mis maldades para que pueda recibir menos indignamente tu sagrada comunión. Que tu cuerpo y tu sangre me ayuden, Señor, a obtener de ti el perdón de mis pecados y la santificación de mis culpas. Me libren de mis malos pensamientos, renueven en mí los sentimientos santos, me impulsen a cumplir tu voluntad y me protejan en todo peligro de alma y cuerpo. Amén. Creo en un solo Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, de todo lo visible y lo invisible. Creo en un solo Señor Jesucristo, Hijo único de Dios, nacido del Padre antes de todos los siglos, Dios de Dios, luz de luz, Dios verdadero de Dios verdadero, engendrado, no creado, de la misma naturaleza del Padre, por quien todo fue hecho, que por nosotros los hombres y por nuestra salvación bajó del cielo y por obra y gracia del Espíritu Santo se encarnó de María la Virgen y se hizo hombre. Y por nuestra causa fue crucificado en tiempo de Poncio Pilato, padeció y fue sepultado y resucitó al tercer día según las Escrituras. Y subió al cielo, y está sentado a la derecha del Padre, y de nuevo vendrá con gloria para juzgar a vivos y muertos, y su reino no tendrá fin. Creo en el Espíritu Santo, Señor y dador de vida, que procede del Padre y del Hijo, que con el Padre y el Hijo recibe una misma adoración y gloria, y que habló por los profetas. Creo en la Iglesia, que es una santa, católica y apostólica. Confieso que hay un solo bautismo para el perdón de los pecados. Espero la resurrección de los muertos y la vida del mundo futuro. Amén. Oh delicadísimo cuerpo de mi crucificado, lo adoro y beso, y quisiera morir de dolor al verlo hecho pedazos por mí. Oh, cómo lo han puesto mis pecados, negro y afeado, siendo la hermosura del cielo y recreo de los ángeles. Te pido por tu precioso cuerpo, viva desnudo de las cosas terrenas y mundanas, solo vistas las celestiales, y el favor que te pido, a mayor honra y gloria de tu santísimo nombre. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo.
Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Jesús es condenado a muerte. Pilato, el único autorizado legalmente para ordenar ejecuciones, cede a los adversarios de Jesús y ordena la crucifixión de un hombre inocente. Sin embargo, la muerte de Jesús se debe realmente al amor en vez que al odio. Jesús ofrece su vida por nosotros libremente, porque es la voluntad de su Padre para nuestra salvación. Pilato, quien tiene el poder de vida o muerte sobre sus súbditos, no puede tomar la vida de Jesús en contra de su voluntad. ¿Por qué? Porque su muerte se debió realmente al amor en vez que al odio. Jesús ofrece su vida por nosotros libremente, por el perdón de nuestros pecados. De ahí que la cruz se convierte redentora. Nuestras cruces pueden ser redentoras también. Cuando Jesús nos invita a tomar nuestra cruz y seguirlo, no está hablando de tener una buena actitud, es decir, soportar sin quejarnos de las adversidades inevitables de la vida. Eso es solo estoicismo. Más bien, Él nos invita a abrazar libremente aquellas adversidades inevitables, pero las cuales sabemos que son la voluntad del Padre para nuestra salvación y la salvación de los demás, como lo hizo Jesús, con amor abnegado. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas,
como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare. Y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados, y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu Santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz, te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús con la cruz a cuestas. Un hombre quebrantado, arrestado y detenido para ser custodiado, golpeado, azotado y condenado, ahora carga su cruz en las calles terregosas de Jerusalén. Quizás miramos desde el borde de una tienda
o protegemos a nuestros hijos mientras el hombre y los soldados pasan por la zona. Esta escena es una velada amenazadora para otros que desafíen las autoridades de ese tiempo. No dejen que esto les pase a ustedes. Quizás aparecemos en la escena como uno de los soldados, cumpliendo el deber de castigar a un criminal y defendiendo la ley de la tierra. Nuestra postura comunica autoridad y decencia autoasumida. Esto nunca me pasaría a mí. Quizás aparecemos como uno de los acompañantes más cercanos a Jesús, o incluso como su madre. Su cuerpo ensangrentado y encorvado nos clama liberarlo de su carga, distanciarlo de los espectadores embobados y prevenir su crucifixión. No puede estar pasando esto a él. Pero así fue. Y él no fue una víctima. Jesús tomó su cruz. La hipocresía e injusticia que él identificó se grabaron en esa cruz, al igual que la violencia y prejuicio que vino a borrar. Él la cargó con un propósito amoroso. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro
que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare, y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados. Y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz. Te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús cae por primera vez. ¿Acaso fue una piedra en el camino o un empujón de un soldado enojado? Como haya sido, Jesús fue sacudido por el impacto que se apodera cuando perdemos el control y la gravedad se hace cargo. Lo que parecía una eternidad fue solo un momento antes de que el impacto con el suelo sofocara el aliento de sus pulmones. Un segundo después, el peso de la cruz cayó sobre su cuerpo mayugado y golpeado. Por un momento se quedó ahí luchando por respirar con el peso del mundo sobre sus espaldas y se dio cuenta que su mundo había cambiado para siempre. Cualquier cosa que eligiera, él no tenía opción.
debe levantarse y seguir adelante. Por amor Él lo hace. Gracias, Señor Jesús, por comprender plenamente estos momentos en mi vida, cuando he perdido el control y mi mundo cambia para siempre. Al morir mis padres, perder mi empleo o terminar una relación, tú estás ahí. Tú compartes mi fatiga y mis derrotas. Sé mi aliento cuando no puedo respirar. Por amor y contigo a mi lado, levantaré mi cruz y seguiré adelante. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino.
Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare. Y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados. Y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu Santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz, te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús encuentra a su madre. Jesús en camino a su crucifixión y en medio de tanto dolor encuentra a su madre por un instante. Ambos comparten el mismo dolor en una mirada. Jesús el dolor por su pueblo, María el dolor por su hijo. Jesús está a punto de culminar su misión al sacrificarse por el perdón de los pecados, mientras María recuerda aquellas palabras, una espada te atravesará el alma. Sin embargo, esa mirada de dolor refleja al mismo tiempo el más grande amor y esperanza. Dios nos da la oportunidad de encontrarnos con Cristo y con su madre y sentir el amor y consuelo que solo Él puede ofrecer. ¿Cómo es nuestra mirada al encontrarnos con Jesús en nuestra vida diaria? ¿Refleja alegría nuestra mirada al ver el dolor ajeno? ¿O refleja compasión, amor y esperanza? ¿Cuántas veces sentimos que el mundo se nos viene encima? ¿A quién recurrimos? ¿Nos dejamos consumir por los problemas? ¿O confiamos en la voluntad de Dios? Depende de nosotros responder con un sí, como lo hizo María y como lo hizo Jesús. Recordemos que incluso el mayor dolor puede ser consolado por una expresión de amor. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo,
santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido.
Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare, y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados. Y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu Santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su Santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz. Te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Simón ayuda a Jesús a cargar su cruz. Entré a la ciudad preocupándome por mis cosas. Me di cuenta de que algo estaba pasando y la ira llenó el aire. El pueblo se reunía en mi camino. Estaba tratando de salir de ahí cuando lo miré. Fue impactante. ¿Cómo podría un hombre ser golpeado a tal grado de no poder levantarse? Él no podía hacerlo. ¿Qué están haciendo los soldados? Aquí vienen. ¿Me golpearán también? ¿Les digo que me llamo Simón, pero que no soy parte de esto? Me levantaron junto a él, y estando cerca pude ver más que a un hombre golpeado. Nunca había visto tales ojos, y me miraron profundamente. Él estaba sufriendo, y a pesar de eso, cuando me acerqué, él me amó. Junto a él me olvidé del ruido de la gente y de lo demás que pensaba hacer. Junto a él haría lo que necesitara. Levanté su cruz. Ahora cuando miro el rostro de los que sufren, lo miro a él. Ahora me pide que lo ayude de nuevo, que levante esas cruces y que siga adelante. ¿Qué miras tú en el rostro de los que sufren? ¿Puedes levantar sus cruces? Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén.
Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare, y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición,
mire la imagen de Cristo crucificado, que le han puesto negra mis pecados, y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu Santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su Santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz, te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. La Verónica limpia el rostro de Jesús. Estando junto a ella, escuchas el sonido de la pesada cruz mientras Jesús se acerca. Su mirada de amor atraviesa tu corazón, configurando tu corazón en el suyo. No hay marcha atrás. Otros entre la gente voltean su mirada lejos de él. Tienen miedo porque hay un precio para seguir a Jesús. Tú y la Verónica saben esto. Te preguntas, ¿qué puedo hacer para ayudar a Jesús? Él nos pide que ofrezcamos lo poco que tenemos. ¿Te arriesgarás por amor? Mientras la Verónica limpia el rostro de Jesús, su imagen queda grabada en la tela. El nombre Verónica significa verdadera imagen. ¿Eres tú una verdadera imagen de Jesús? ¿Representan tus obras las obras de Jesús? ¿Limpiarás el rostro de un bebé que llora, de los pobres, los inmigrantes, los adictos, tu prójimo? Hay otra obra aquí, es la de Jesús. Él nos muestra humildad al recibir. Puedes dejar a un lado tu orgullo y ego y clamar por ayuda cuando lo necesites. Tendrás humildad y dejarás que otros dejen la imagen de Jesús en tu corazón mientras te sirven. Detente y ruega por la gracia de dar y recibir en humildad. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día.
perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare. Y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados, y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu Santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su Santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, general de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz. Te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús cae por segunda vez. Ahí cayó con su rostro en la tierra, goteando el sudor de su frente, con las rodillas raspadas y ensangrentadas, oh, que no daría porque todo terminara en ese instante,
pero Jesús va solo a mitad del camino. A mitad del camino hacia el Calvario. A pesar de estar agotado, encuentra la fuerza para levantarse y continuar. La vida algunas veces nos pesa y nos tira al suelo sin energía ni fortaleza. La oración se seca. Nuestros empleos parecen no tener sentido. Nuestras relaciones fallan. Parece que la alegría no existe. Somos tentados a darnos por vencidos en ese momento. Pero ahí no termina. La vida sigue. Todo lo que necesitamos es hacer estrechar nuestra mano al Señor, y Él se acercará y nos tomará y nos levantará. Él tomará el peso de la cruz y nos ayudará a cargarla. Él caminará cada paso de nuestro camino con nosotros, y cuando lleguemos al final, Él estará ahí, esperando para darnos la bienvenida con los brazos abiertos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo.
Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare, y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados. Y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz. Te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús consuela a las mujeres de Jerusalén. Jesús, cargando su cruz camino al Calvario, se voltea para hablar a las mujeres que lo acompañan. La escena es más compleja de lo que parece. ¿Quién está consolando a quién? Las mujeres alientan a Jesús en su sufrimiento y Él las fortalece por lo que tendrán que enfrentar ellas mismas. Seguramente parte de la razón por la cual caminan con este profeta que está sufriendo es porque sienten que sus propias vidas serán afectadas por los eventos perturbadores que se aproximan. Las palabras de Jesús no suenan como consuelo. No lloren por mí, lloren más bien por ustedes y por sus hijos, pero ayudan para enfocar la vaga inquietud de las mujeres. Y en una sociedad que hace caso omiso por las preocupaciones de las mujeres, haciendo ver que son causadas por su imaginación o emociones, Jesús las consuela tomándolas en cuenta. Algunas veces cuando sufrimos, estamos tan enfocados en nuestro propio dolor y ansiedad que no nos damos cuenta de que las personas a nuestro lado sufren también. ¿Podemos desviarnos de nuestro propio viacrucis para consolarlas? Padre nuestro que estás en el cielo,
santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio,
ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare, y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados, y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz. Te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús cae por tercera vez. ¿Alguna vez te has preguntado por qué has podido seguir adelante en la vida a la cual Dios te ha llamado? ¿Cómo es posible que puedas continuar cuando todo lo que quieres hacer es darte por vencido? Es porque sabes de una manera misteriosa, en lo más profundo de tu alma, que el Señor Jesucristo nunca se da por vencido. Él está siempre dispuesto a levantarse una vez más por ti y seguir hasta el final. San Pablo nos alienta justo antes de su martirio. En cuanto a mí, estoy a punto de sacrificar mi vida, y se acercará el momento de mi partida. He combatido el buen combate. He terminado mi carrera. He guardado lo que me confiaron. Solo me queda recibir la corona de toda vida santa, con la que me premiará aquel día el Señor, juez justo, y conmigo recibirán todos los que anhelaron su venida gloriosa. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación
y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare, y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados, y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe,
San Miguel, general de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz. Te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús es despojado de sus vestiduras. María fue la primera en verlo desnudo, su pequeño hijo, hermoso, formado perfectamente, creado imagen y semejanza de Dios, formado de manera admirable. ¿Cómo llegó a esto? Su pequeño hijo ahora era un hombre, aún hermoso, aún a imagen y semejanza de su padre. Sin embargo, ahora comparecía ante la multitud, despojado, humillado y golpeado. ¿Cómo puede ser esto? En el principio, María no sabía qué costaría su sí. ¿Por qué lo hizo? Por amor. ¿Cómo lo hizo? Ella confió en su Padre. Jesús sabía que el costo sería su vida. Él respondió sí también. Era la voluntad de su Padre ser despojado de cualquier cosa y de todo lo que se interrumpiese entre ellos. ¿Por qué lo hizo? Por nuestra salvación. ¿Cómo lo hizo? Él confió en su Padre. Se nos invita a imitar a María y a su Hijo, permitir que Dios nos despoje de cualquier cosa y de todo lo que se interponga entre nosotros y Él. ¿Por qué hacerlo? Por amor y salvación. ¿Cómo lo haremos? Confiando en nuestro Padre, respondiendo sí. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo.
Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare. Y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera. Porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados, y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu Santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su Santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz. Te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús es clavado en la cruz. Verán al que ellos mismos traspasaron. Él es clavado en la cruz y desde ahí todavía nos llama a mirarlo. Como nuestros corazones son conmovidos por su sufrimiento y ofrenda, muchos miembros del cuerpo de Cristo son crucificados y clavados en la cruz hoy. ¿A quién verás en esa cruz? A los vulnerables e indefensos de la sociedad, a los bebés no nacidos, a los pobres, a los inmigrantes, a las víctimas de violencia y guerra, a las víctimas de un sistema económico
que beneficia a pocos, a las personas sufriendo de adicciones, a las personas clavadas por la indiferencia de muchos que se llaman a sí mismos cristianos. Muchos tienen las manos preñadas de sangre debido a la complicidad cómoda y muda. Quizás a través de nuestro apostolado podemos unir nuestros propios sufrimientos y encontrar nuestro rostro entre estas personas crucificadas en el mundo. Roguemos para que podamos encontrar nuestro rostro en el rostro de Jesús siendo clavado en la cruz de nuestra salvación. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo,
santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare, y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados. Y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz. Te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús muere en la cruz. Jesús clama en voz fuerte. Tú volteas y ves su rostro ensangrentado y golpeado. Tengo sed, Él dice, después de probar un poco de vino. Todo ha concluido. El Cordero Pascual de Dios completa su misión de amor abnegado para que podamos tener nueva vida. Jesús está en control y obedece la voluntad de Dios. Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu. Él respira por última vez e inclina su cabeza. Ofrece su espíritu, el suyo a Dios y el don del Espíritu Santo a nosotros. El tapiz masivo del templo, el velo que separa el santo de santos, se parte en dos, de arriba abajo, la tierra se estremece. Jesús nos da acceso al perdón misericordioso y vida eterna de Dios. El centurión romano y sus soldados exclaman en la crucifixión, verdaderamente este era el Hijo de Dios. El centurión glorifica a Dios por medio de su testimonio. Los espectadores golpean sus pechos. ¿De qué tienes sed? ¿A qué o a quiénes recurres para saciar tu sed? ¿Una botella o pastilla? ¿Un objeto con una pantalla? ¿La palabra de Dios? ¿Esperanza? ¿Amor? ¿A qué o a quiénes encomiendas tu espíritu? ¿Compartes abiertamente tus creencias como el centurión? ¿Podremos comprender en realidad lo que verdaderamente pasó? Gracias, Señor, por tu misericordia. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre.
santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio,
ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare, y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados. Y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz. Te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús es bajado de la cruz. Este es el lamento de Cristo, el cuerpo ensangrentado y despojado, aliviado de los clavos, de su corona y del peso de la cruz, transmitido desde su bautismo. Jesús dijo que la cruz traería al pueblo hacia él, y vemos comenzar esto mientras su cuerpo desciende a los brazos de su madre. La multitud se prensa sobre ella, llorando por él. Así que él se somete una vez más al mundo. Dios no tiene poder, así es como Dios nos ama. Por nosotros se despojó de sí mismo. Nosotros lo golpeamos con nuestro pecado y lo abandonamos. Pero ahora una espada atraviesa nuestro corazón. Sabemos que es nuestro pecado lo que hizo esto. Cada alma es un calvario y cada pecado una cruz. Así que Él quiere que lo mantengamos cerca como una piedad constante. Con amor abrazamos el cuerpo golpeado de Cristo el Señor y mostramos su sacrificio, su amor al mundo. Así como Cristo se dio asimismo al Padre, así debemos hacer nuestra piedad diaria, en adoración, en oración y en servicio, muriendo a nosotros mismos para tenerlo a Él, a los pobres, a los enfermos, a los rechazados y solitarios. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden.
no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare. Y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera. Porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones, por este dolor,
Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados, y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu Santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su Santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz, te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús es puesto en el sepulcro. Todo está en silencio. Jesús fue a la tumba prestada, inocente y sin protestar. El sufrimiento, la traición y la tortura son tragadas en la oscuridad. ¿Dónde están todos? ¿Dónde estaría yo? Jesús, lo siento. Esperamos. Jesús, enséñame a cómo ser paciente y esperar lo que tienes planeado para mí. Ayúdame a ayudar a aquellos que sufren y que están solos en su oscuridad. Perdóname, Señor, por fallar en reconocer que tan precioso es el don de la vida. Perdóname por no valorar la vida. Por favor, concédeme la gracia de perdonar a aquellos que me han lastimado siguiendo tu camino al Calvario y siguiendo tu santo ejemplo. Ayúdame a reconocer mis cruces con alegría, porque cuando acepto mi cruz, me uno a ti. Todo está en silencio. Solo en el sepulcro sé que estoy en tu corazón. Ayúdame a tomar tu amor e iluminar la oscuridad de este mundo. Sé que no me abandonarás. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden.
no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare, y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados, y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz, te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. La resurrección de Jesús. ¿Por qué buscáis entre los muertos al que está vivo? No está aquí, ha resucitado. Estas palabras de dos hombres con vestidos resplandecientes refuerzan la confianza en las mujeres que acudieron al sepulcro muy de mañana.
Habían vivido los acontecimientos trágicos culminados con la crucifixión de Cristo en el Calvario. Habían experimentado la tristeza y el extravío. No habían abandonado, en cambio, en la hora de la prueba a su Señor. Van a escondidas al lugar donde Jesús había sido enterrado para volverlo a ver todavía y abrazarlo por última vez. Las empuja el amor, aquel mismo amor que las llevó a seguirlo por los caminos de Galilea y Judea hasta el Calvario. Mujeres dichosas, no sabían todavía que aquella era el alba del día más importante de la historia. No podían saber que ellas, justo ellas, estaban siendo los primeros testigos de la resurrección de Jesús. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal.
Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me mueve, mi Dios, para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme al verte clavado en esa cruz y encarnecido. Muéveme al ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que aunque no hubiera cielo, yo te amare, y aunque no hubiera infierno, te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Virgen dolorosísima y madre de los pecadores, por el dolor que traspasó tu santísima alma, cuando bañada en lágrimas al pie del leño de la cruz, estuviste mirando el cuerpo de mi Jesús crucificado, negro y oscurecido, con el polvo y saliva de los sayones. Por este dolor, Señora y Madre mía, te suplico que, bañado yo en lágrimas de verdadera contrición, mire la imagen de Cristo crucificado, que la han puesto negra mis pecados. Y con lloroso y tierno corazón te suplico, por tus dulcísimas lágrimas, me alcance de tu santísimo Hijo el favor que te pido, a mayor honra y gloria de su santísimo nombre. Amén. Gloriosísimo Príncipe, San Miguel, General de los ejércitos de Dios, por el amor con que asististe a nuestro Redentor crucificado, enviado del Padre Eterno a confortarle, y fuiste testigo del sudor de sangre y congojas que pasó colgado de la cruz. Te suplico, mire yo con lloroso corazón la imagen de Cristo crucificado, para que con tal vista quede mi alma limpia de todo pecado. Amén. Jesús crucificado, divina imagen milagrosa, que tres veces has sudado copiosamente, dando salud a todos los enfermos que te invocan, socorriendo a todos los necesitados que te claman. Oh, cómo mi buen Jesús, al paso que se multiplican mis pecados, amontonas para mí tantos favores. Te ruego, sagrada imagen, imán de los corazones, por tu santísimo sudor, te compadezca de mi alma, abriéndome los ojos para el conocimiento de la gravedad del pecado que ha puesto a tu santísima imagen tan negra y oscurecida. Y te suplico me concedas el favor que te pido, a mayor gloria de tu santísimo nombre. Amén. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Dios Padre Celestial, ten misericordia de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten misericordia de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten misericordia de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios, ten misericordia de nosotros. Jesús, Hijo de Dios vivo, ten misericordia de nosotros. Jesús, esplendor del Padre, ten misericordia de nosotros. Jesús, pureza de la luz eterna, ten misericordia de nosotros. Jesús, Rey de la gloria, ten misericordia de nosotros. Jesús, Sol de justicia, ten misericordia de nosotros.
Jesús, Hijo de la Virgen María, ten misericordia de nosotros. Jesús amable, ten misericordia de nosotros. Jesús admirable, ten misericordia de nosotros. Jesús Dios fuerte, ten misericordia de nosotros. Jesús Padre del siglo futuro, ten misericordia de nosotros. Jesús mensajero del plan divino, ten misericordia de nosotros. Jesús todopoderoso, ten misericordia de nosotros. Jesús pacientísimo, ten misericordia de nosotros. Jesús obedientísimo, ten misericordia de nosotros. Jesús manso y humilde de corazón, ten misericordia de nosotros. Jesús amante de la castidad, ten misericordia de nosotros. Jesús amador nuestro, ten misericordia de nosotros. Jesús Dios de paz, ten misericordia de nosotros. Jesús autor de la vida, ten misericordia de nosotros. Jesús modelo de virtudes, ten misericordia de nosotros. Jesús celoso de la salvación de las almas, ten misericordia de nosotros. Jesús nuestro Dios, ten misericordia de nosotros. Jesús nuestro refugio, ten misericordia de nosotros. Jesús Padre de los pobres, ten misericordia de nosotros. Jesús tesoro de los fieles, ten misericordia de nosotros. Jesús pastor bueno, ten misericordia de nosotros. Jesús verdadera luz, ten misericordia de nosotros. Jesús sabiduría eterna, ten misericordia de nosotros. Jesús bondad infinita, ten misericordia de nosotros. Jesús camino y vida nuestra, ten misericordia de nosotros. Jesús alegría de los ángeles, ten misericordia de nosotros. Jesús rey de los patriarcas, ten misericordia de nosotros. Jesús maestro de los apóstoles, ten misericordia de nosotros. Jesús doctor de los evangelistas, ten misericordia de nosotros. Jesús fortaleza de los mártires, ten misericordia de nosotros. Jesús luz de los confesores, ten misericordia de nosotros. Jesús pureza de las vírgenes, ten misericordia de nosotros. Jesús corona de todos los santos, ten misericordia de nosotros. Jesús propicio, perdónanos. Jesús propicio, escúchanos. De todo mal, líbranos, Señor. De todo pecado, líbranos, Señor. De tu ira, líbranos, Señor. De las acechanzas del demonio, líbranos, Señor. Del espíritu impuro, líbranos, Señor. De la muerte eterna, líbranos, Señor. Del menosprecio de tus inspiraciones, líbranos, Señor. Por el misterio de tu santa encarnación, líbranos, Señor. Por tu natividad, líbranos, Señor. Por tu infancia, líbranos, Señor. Por tu divinísima vida, líbranos, Señor. Por tus trabajos, líbranos, Señor. Por tu agonía y pasión, líbranos, Señor. Por tu cruz y desamparo, líbranos, Señor. Por tus sufrimientos, líbranos, Señor. Por tu muerte y sepultura, líbranos, Señor. Por tu resurrección, líbranos, Señor. Por tu ascensión, líbranos, Señor. Por tu institución de la Santísima Eucaristía, líbranos, Señor. Por tus gozos, líbranos, Señor. Por tu gloria, líbranos, Señor. Cordero de Dios, que quita los pecados del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios que quita los pecados del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios que quita los pecados del mundo, ten misericordia de nosotros. Jesús, óyenos. Jesús, escúchanos.
Te pedimos, Señor, que quienes veneramos el santísimo nombre de Jesús, disfrutemos en esta vida de la dulzura de su gracia y de su gozo eterno en el cielo, por nuestro Señor Jesucristo. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Les diste pan del cielo, que contiene en sí todo deleite. Oremos, oh Dios, que en este admirable sacramento nos dejaste el memorial de tu pasión. Te pedimos nos concedas venerar de tal modo los sagrados misterios de tu cuerpo, tu sangre, que experimentemos constantemente el fruto de tu redención. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén.